Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. 95 интылы выль нылпи сад ӧсъёссэ усьтӥз Ижкарын. 159 номеро нылпи садлэн кыкетӥ корпусэз усьтӥськиз. Озьы школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждениосы черодъёсты кулэстонъя эшшо одӥг бадӟым вамыш лэсьтэмын. Выль нылпи сад яркыт пӧрмиз, пушказ но чебер, югыт но шуныт. Соин ик воспитательёс но, нылпиос но, озьы ик анай-атайёс но шумпотэмын. Кызьы пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв, туэ 3-ысен 7 аресозь пиналъёс пӧлын нылпи садэ черодъёс быдтэмын луозы. Ясли-садъёс ласянь югдур секытгес. Туннэ 3 аресозь 17 сюрс котыр покчиос черодын сыло. Та ласянь но матысь аръёсы уж нуиськоз, пусйиз тӧро. Россиысь Кун Думаын коньдонэн кризисэз алонъя планэз эскеро. Та сярысь ивортӥз пресс-конференциын Кун Думаысь депутат Николай Мусалимов. Ӵектосэ кык толэзь ӵоже ватсанъёс но воштонъёс пыртылозы на. Соин сэрен 60 пала выль катъёс кутоно луозы. Россиын секыт югдур кылдӥз санкциос кутэм бере но мувӧйлэн дуныз кулэсмемен. Россия бюджет 10 процентлы кулэстэмын луоз, но та лыдпус рос-прос юнматэмын ӧвӧл на. Оборона, гурт возёс но мерлыко удысъёс вылын со уз шӧдӥськы, вераз Николай Мусалимов. Кылсярысь, гурт удысэз азинтонлы 50 миллиард манет коньдон висъямын луоз. Со вӧзы 30 миллиард манет сётӥськоз субсидиослы. Пенсия но таяз аре йылоз. Пенсия 1-тӥ февральысен индексировать каремын луоз шуыса, тӥни со индексировать каремын луоз 11,5 процентлы. Тӥни именно сомында вал асьме кылем арын инфляция. Ну, таӵе югдуре куд-ог адямиос асьмеос, наверно, ужтэк кылёзы, наверно. Тӥни солы ласянь но уксё чакламын. Тӥни соослы сыӵе социальной пособие сётон понна 52 миллиард тӥни уксё висъямын. Удмуртиысь предприятиос 1500 пала ужасьёсты мозмытон сярысь ивортӥзы. Быдэс кунын коньдон югдур секыт луэ ке но, лыдпус уг буды. Кылем ар сярысь туэ 10 процентлы ӧжытгес адямиез ужысьтызы мозмытыны чакламын. Вераны кулэ, куд-ог предприятиосын асьсэ ужасьёссылы мукет вакансиос шедьтыны быгатозы. Со сярысь ивортӥз Удмуртиысь ужъя но миграци политикая министр Надежда Губская. Ужасьёссэ мозмытон сярысь ивортэм предприятиос пӧлысь тужгес бадӟымез Сарапулысь санитарный транспорт муниципал предприятие. 16-тӥ толшорысен сое ворсан уж мынэ. Ужтэк кылиз 63 адями, калыкез уже интыянъя ёзэсъёсы 17 мурт вазиськиз ни. Туннэ Удмуртиын ужано арлыдъем муртъёс пӧлысь 1 процентлэсь ӧжытэз ужтэк кылемъёс сямен пусъемын. Озьы ке но, калыкез уже интыянъя центръёс пӧртэм югдурлы дасясько. Ужъярын оклы юрттон вылысь пӧртэм амалъёс кутӥськозы. Соос пӧлын луыны быгатозы мерлыко ужъёс, ас ужез кутскыны юрттэт но мукет. Рос-просгес тодмо луоз ни матысь дыре. Сюрес вылын нылпиосын герӟаськем шудтэм учыръёсын ӵемысь янгыш луо бадӟым муртъёс. Анай-атайёслэн но водительёслэн мынон-ветлонъя куронъёсты тӥяменызы вӧсь луо пиналъёс. Удмурт Элькунысь ГИБДД-лэн ивортэмезъя, мийым сюресъёс вылын 149 быдэ вуымтэос шуге-леке шедизы, 15-ез соос пӧлысь улонысь кошкизы. Нылпиосты сюрес вылын кышкытлыклэсь утёнлы бадӟымгес саклык висъян вылысь полицейскойёс Ижкарын нимысьтыз ужрад дасязы. Нылпиосты сюрес вылын утёнлы сӥзьыса Ижкарын флешмоб ортчиз. Пӧртэм школаосысь 150 пала пиналъёс мийым сюресъёс вылын бырем огъёзъёссэс буре вайыны, быдэ вуэмъёслы мынон-ветлонъя куронъёсты тодазы вайытыны люкаськизы. Туала вакытэ правилоосты дышетонлы котькуд дышетсконниын бадӟым саклык висъяське. Трос дыръя соос светофор дортӥ уг потыло. Ӵаляк дыртыса потыны тыртко. Ӵалякгес мыны. Мукет ӧвӧл кадь. Но тазь воспитателен, дышетӥсен ветлыкузы соос уг тӥяло правилоосты. Умой возё ассэс. Кун автоинспекциысь ӧнерчиос вазисько: пиналъёсты автомобилен одно ик нимысьтыз чаклам пуконъёсын нуллоно. Пыдын мыныку но правилоосты чаклано. В большинстве случаев всё-таки взрослые нарушают правила дорожного движения. То есть дети знают, где перейти правильно дорогу, переходят её в этом самом установленном месте, но либо взрослые не предоставляют преимущество на пешеходном переходе, либо проезжают на красный сигнал светофора. Пиналъёс ваньзэ адӟем карыса лэсьто. Туэ лыдпусъёсты ке чаклано, элькунысь сюресъёс вылын 16 адями сӧсырмыны шедиз ни. Тросаз учыръёсын янгыш луэ ачиз адями. Юргис Алексеев, Александр Бикузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкар тыметысь вузэ лэзьыны кутскизы. Нуналлы быдэ 1-3 сантиметрлы кулэстозы. Со арлы быдэ радъяське тулыс ву тудӟонлы дасяськон радын. Тулыс вуыку нимысьтыз бадӟымесь тыметъёсысь вуэз кулэсто. Со радъяське водохранилищеос лымы шунам вуэн медам тырме, гидросооружениос медаз сӧриське шуыса. Вуэз лэзён вакытэ йӧ вылын пилилӥськем интыосыз кылдыны быгатозы. Соин ик сак луоно, одӥг интыын тросэн люкаськылоно ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Грипп вӧлме. Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез ивортэмъя, туннэ нуналлы 20-лэсь уно улосчиосмы гриппен черласа эмчиос доры вазиськылӥзы. Грипплэн вирусэз шараямын Ижкарын, Глазовын, озьы ик Кез, Юкаменск но Яр ёросъёсын. Висён тужгес но вӧлмемын пиналъёс пӧлын. Висисьёс трос луэмен туннэ одӥг нылпи сад быдэсак тыртсамын. Со сяна, карантин ялэмын укмыс нылпи садъёсысь 11 группаосын, укмыс школаосысь 23 классъёсын. Пуэдэн висисьёслэн лыдзы но берло шӧдскымон йылӥз. Кылем арняе эмчиос доры 5000 пала адями вазиськиз. Удмурт кун университетын буре вайизы Тамара Ивановна Тепляшинаез, удмурт кылтодон удысысь одӥгзэ валтӥсь тодосчиез. Солэн гожтэм ужъёсыз зэмос классика чотын, соос вылын будӥзы туала кылчиос. 20 огшоры гуртын вордскем но будэм нылаш секыт курадӟонъёс пыр потыса вуиз вылӥ вормонъёс дорозь, тодӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. Улонзэ ас киосыныз лэсьтӥз. Таӵе кылъёсын оглом суреданы луэ улон сюрессэ Тамара Ивановна Тепляшиналэсь. Удмурт лингвист, кылосбур тодосъя кандидат, наукая 100-лэсь трос ужъёслэн авторзы. Со пӧртэм удысын. Басьтом-а фонетика удысэз, басьтом-а морфология удысэз, малы ке шуоно, вот солэн кандидатской ужез но, кудӥз сӥземын вал тыловай диалектэз эскеронлы, со инъет выллем луиз туж трос уно вуоно тодосчиосмылы. Улон ӧз жаля Тамара Тепляшинаез. Пичи дырысеныз ик атайтэк кылиз. Ижкарын дышетскыкуз уже интыяськоно луэ. Уго кызьы ке улыны кулэ вал. 18 аресаз егит нылашез фронтэ басьто. Быдэс войнаез Тамара Тепляшина зенитчица луыса ортче. Война бӧрсьы выльысь наука борды басьтӥське. Трос ужа диалектология, историческая фонетика ӧръёсъя. Пыр-поч эскере бесермян кылэз. «Язык бесермян» нимо монография поттӥз, со солэн кандидатской диссертациез вал. Бесермянъёслэсь кылзэс нырысь наука амалэн эскериз со. Люкаса гуртъёстӥ, люкаса ветлӥз, диалектъёсыз но, вераськон кылъёсыз но. Вот сыӵе бадӟым ужзэ пусйытэк но кызьы но уг лу. Эшшо одӥгез бадӟым ужез Тамара Ивановналэн — со «Памятники удмуртской письменности» книгаез. Та издание кылтодосчиосын али но нуналлы быдэ ужазы кутӥське. Паймымон ик улон сюресэз Тамара Ивановналэн. Пенсие потыса но со ужаны тыршиз. Берло но, пенсие потэм бераз со тэк ӧз пукы, со Мурманск палъёсы но кӧня ке пол ветлылӥз, пиналъёс доры но ветлылӥз, война сярысь вералляз, кыӵе секыт ожмаськон вал. И собере ветеранской ужен но трос выриз. Со туж активной общественной ужаясь вал. Туэ Тамара Ивановналы 93 арес тырмысал. Улонысь кошкемез бадӟым ыштон быдэс удмурт калык понна. Уго солэн ужъёсыз зэмос зарни классика чотын. Соос вылэ пыкиськыса луэ будэтыны быдэс поколениосты. Пётр Пушкин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Перепеч пӧранъя мастер-класс ортчоз туннэ Ижкарысь Шор площадьын, «Удмурт дунне» газетлэн 100 аръем юбилеезлы сӥзьыса. Сыӵе ужрад ортчыто газетлэн редакцияз тыршисьёс. Журналистъёсын пӧрам перепечъёсты веръяны луоз 13 часын нуназе. Нош ӝытазе Удмурт кун университетлэн библиотекаяз брейн-ринг ортчоз. Визьсэнанэ пыриськозы лыдӟисьёслэн, студентъёслэн, пӧртэм изданиослэн командаоссы. Туннэ ортчоно ужрадъёс газетлэсь дауръем юбилейзэ пусъёнлы кутскон сёто, нош валтӥсьёсыз ужрадъёс гужем луозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.